You should be above the seat. The seat should follow you. You should not have a seat in your head. I started my career with Vardhman, one of the premier textile industry in Ludhiana. So I joined as a part of their training scheme and served there about 7 years. Very nice. And the beauty was then our induction, this training was going on, and on the 13th day itself there was a strike. 3 people were killed and many were injured. Oh, And throughout night we were just shifting people and taking care of people and taking care of formalities to inform the authorities and other people. In that process, lot of inquiries were there. About 232 people were sacked. The people were like treating their employees, operators not respectfully. what you will suggest for the entire organization? We have to take care of the people, People and people have to own the process. owning the process. Ah. Very nice. You have to be part of change. Part if you are of not change. part of it, you are left behind. If the organization grow and people are to grow, then we have to adopt change. लीडर जो है एक साइलेंट सेक्रीफाइजर होता है. आई थिंक दैट इज व्हाट मिस्टर बंसल इज ऑल अबाउट. गुड मॉर्निंग लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज योर होस्ट प्रदीप श्रीवास्तव. मैं आपका बहुत ही शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप द टैलेंट कर्व पॉडकास्ट में, जो स्पेशली एचआर और दूसरी कम्युनिटी के लिए भी बनाया गया है, उसमें हमें बहुत ही इनकरेज कर रहे हैं. आपका अच्छा सब्सक्रिप्शन, अच्छे इनपुट्स हमें इनकरेज करते हैं कि हम और अच्छे अच्छे लोगों को आपके साथ लेके आएँ. इन सब को देखते हुए द टैलेंट कर्व एक और जर्नी में आया है. वी वुड लाइक टू टेक एडवांटेज ऑफ द न्यू जर्नी of the leaders, the journey which inspire others, the journey which take you to the next round, the journey which will talk about the experience of the leaders, the journey which will talk about the setting the examples. We have today the guest with us, Mr. S.P. Bansal, who comes with the 3-decade experience into the corporate and also associated with various organizations to lead and to give back to the industry. Like he is a vice president with the NIAPM, associated with them from almost about 40 years now. And that is what his contribution, his journey after doing his management started with the corporate. He worked in a various organization into the manufacturing industry, just like Max Pharma and also Vardhman Group, and he contributed on a various aspect in the skill development. He is a part of the various organizations as an advisory member. He also served at various level. I will not take much time and introduce to my friend Mr. S.P. Bansal. बंसल साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Thank you. शो पे, द टैलेंट कर्व पे. और आपके बारे में जितना भी कहा जाए वो कम ही होगा. और डेफिनेटली आपसे मिलके बहुत ही खुशी हुई और मैं आपके बारे में और जानना चाहेंगे और दर्शकों को भी बताएंगे और अपनी एचआर कम्युनिटी से भी हम लोग आपका एक्सपीरियंस शेयर करेंगे. तो मैं आपसे आपके बारे में जानना चाहता हूँ और आपके एक्सपीरियंसेस को शेयर करेंगे हम. Thank you, Pradeep. थैंक यू. It is a pleasure to be part of this show. थैंक यू. So far my journey is concerned, I started my career with Vardhman, जी. one of the premier textile industry in Ludhiana. So I joined as a part of their training scheme and served there about 7 years. वेरी नाइस. And the beauty was then our induction, this training was going on, and on the 13th day itself there was a strike. Oh. That was the highlight of my training with Vardhman. We are not knowing even where the offices are and other things are. By the time a huge crowd of workers came, they started doing sabotage and all these things. And that gave a chance to start my journey in IR, in disciplinary matters and other things. So, lot of inquiries were there. Since lot of violence was there, 3 people were killed and many were injured. Oh.
And throughout night, we were just shifting people and taking care of people and taking care of formalities to inform the authorities and other people. Ni? So, Okay. in that process, lot of inquiries were there. About 232 people were sacked since the disciplinary action had to be taken. And with that, that created a foundation for IR for my career. Ni? Very nice. And then lot of changes were there in the management. तो फाउंडेशन आपने कैसे, मतलब वो कौन से इंग्रेडिएंट्स है, कौन कौन से एरियाज में आप लोगों ने फाउंडेशन रखी? So basically, it was like we decided कि how to be in touch with the people. Ni? First was the introspection. Ni? Why Right. these things happened. Ni? Since for the first experience for me, I was fresh from the university. So then we found कि like there was no people connect. The people were like treating their employees, operators not respectfully. They were maybe wrongly. So like- the respect of the employees was Employees not were there missing, ni? Yeah, missing a lot of So things. there were a lot of actions and all that thing. And so we introspected and we decided to change things. Ni? Very So that nice. time I was not very senior guy, but still bosses, another management was there. Then we changed the management part. We started Manav Vikas Kendra. Ni? So we started changing attitude of the workers. Ni? Very You nice. see in textile, people are illiterate. Ni? Hmm. So we had to teach them. We started changing their, what's the loss of losing one day, why they should be loyal to the company indirectly. Ni? So then there were good response for there. We are paying them for this 2 days of training, Manav Vikas Kendra training also. That's incidentally still working there. Ni? Very nice, very nice. So with that, lot of changes were there in their mindset. Then it was the open door policy. Ni? So when I Open door policies are what? open door policy is like we said, any worker can meet any officer of the Management company, people. Management people. नहीं? Very nice. Earlier it was really a tough thing to go उनको to. डर लगता था. They feel कहाँ fear जाएंगे? to Yeah. reach to the manager yeah. and tell about Right, themselves, right. and that is what this dispute was happened. Yes, So yes. this is a good learning what you have done, Yes, and I think आप 7 साल वहाँ पे रहे. 7 years I was there, sir. उसके बाद आप उसके बाद then I moved to Max. oh very So Max nice. was a highly professional company. Mhm. So then I wanted to be part of and I wanted to change from textile also, especially due to education of my children. Oh. So then we moved to Chandigarh. Hmm. And we पहले आप लुधियाना से पहले I चंडीगढ़ was in आ गए. Ludhiana, then Very came nice. to Okay. Chandigarh. नहीं? So Chandigarh में my son, he was that time 3 years old only. So then we started grooming तो him. मैक्स में कैसी रही जर्नी आपकी? कितने So, साल आपने काम Max किया? में sir, I have worked for 28 years. 28 years. 28 years, long years. Very Many people say like, why 28 years? नहीं? I would say I enjoyed my journey there. नहीं? That's very important. I take pride in that. नहीं? Oh, very It nice. is not that I just spent time there. नहीं? I built up our HR department in Max नहीं? And other culture in, I was part of the building culture in Max. नहीं? Great. So when I joined, then that time bricks were being set. नहीं? So when I left, then like that time we were having 4 lines. नहीं? Great. And 3 metallizers and other तो things, ऐसी कौन सी 3-4 पॉलिसीज जो थी रियली अभी तक आपको याद हैं, अभी तक लोगों ने एंजॉय करी एचआर की पॉलिसीज में? अगर आपको उसके ऊपर थोड़ा सा बताएं कि आपकी कौन सी 3-4 चीज़ें थी जिससे लोग टिके रहे और आप भी रुके. 28 ईयर आपने एक कंपनी के साथ काम किया, अपना सारा टैलेंट, अपनी सीख उनको दी है, तो डेफिनेटली उन्होंने भी आपसे बहुत सारी चीज़ें लेंगी. उसमें से हम कुछ चीज़ें आपसे जानना चाहेंगे. So there was a mutual respect was there, नहीं? म्यूचुअल रिस्पेक्ट, And personal connect was there. personal connect, that's very good. Yeah. Otherwise, then Max was, we are in packaging industry, BOPP industry. नहीं? That was a totally technical product. नहीं? People were not knowing what that, and it was very difficult to get manpower for that from this area. So we recruited across India. People came from south, west, and other part. नहीं? Very nice. Then- So you got the people for all culture. So I think that's a very good example in terms of inclusion, Yeah. in terms of diversity of the people which you brought to one place. Yes. At that time you have done. Wonderful, And sir. incidentally, that time was when a lot of terrorism was there. नहीं? It was 89. 89. So okay. every day there was some incident or the other.
and people are scared to come this side. It was difficult to hire people. We hired people, and then there was a proper connect with them. Then we made sure that those people are retained also. Very nice. And many of them, like incidentally, our existing CEO also from that batch only, Oh. 89 batch. He is the now whole-time director and CEO of the Topan. तो इसका मतलब जो आपने पॉलिसीज बनाई वो एम्प्लॉयज़ को देख के बनाई, वो पॉलिसीज आपकी रही जो कि हमेशा लोगों ने चेरिश करी. अगर आपने 28 साल वहाँ पे काम किया है तो ज़रूर आपके जो साथ वाले काम कर रहे हैं वो भी लंबे समय तक रहे होंगे. एट्रेशन रेट तो आपने बहुत ही कम कर दिया It was about 4.5% only, 4.5. as compared to 10, 12, 15% in other businesses. So that was the beauty of this place. Like we see, incidentally, our policy is very progressive. So it Max specialty was not part of this only manufacturing. Max being in insurance, in healthcare, in other businesses, service industry. Large also. group, large So group. large group. So we're having this advantage of having good policies at corporate. So those were replicated here also, many of them. And also the customized policies. So अगर आपका कहना है the policy should be more people friendly, it should be accepted by most of the large number of people, then the policy will really work. It is for the people, It should with be the people. pro-employee. Co- Like, it should not be like pro-management. You have to do some balancing, but at the same time, it should be, people should see it like as a welfare organization. You are taking care of employee welfare, and they will be also loyal to you. तो ये जो आप 2 कंपनियों में 28 साल एक जगह काम किया, सारा आपका जो 7 साल वहाँ पे काम किया, इसमें आप क्या देखते हैं कि एम्प्लॉय एज ए HR क्या फंक्शन में ये आपने बदलाव देखे? अगर मैं बात करूँ तो 82 में आपने ज्वाइन किया, आज उसकी बात करें 45 साल हो चुके हैं उस चीज़ को, 45. तो ये जो HR का शिफ्ट है, ये आपने क्या महसूस किया इस जर्नी के अंदर? So earlier, it used to be like IR-led thing, IR था more पहले. personally. So now personal has taken new word as Dimension. HR. HR. Right. So that is a transition from personal to HR from that time. That was good change. So people's attitude, people's like पीपल पार्टिसिपेशन ज़्यादा बढ़ गया, participation is ज़्यादा बढ़ गया. आपकी उसके अंदर एक और चीज़, जैसे हम लोग खाली पहले खाली एक फ्रेमवर्क में बात करते थे, जब आपने एक इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट की बात करी तो उस टाइम में क्या हो रहा था, ज़्यादातर लोग अपनी डिमांड लेते थे, डिमांड को एग्री कराते थे, फिर पॉलिसी बनती थी. जो ट्रांजिशन हुआ, ट्रांजिशन हैज़ गॉन ए डिफरेंट ट्रांसफॉर्मेशन कि नाउ द मैनेजमेंट थिंक अबाउट yes. एम्प्लॉयज़ एंड दे मेक द पॉलिसीज. ठीक है, तो वो जो पॉलिसीज अभी बन रही हैं उसमें तो काफ़ी इनोवेशंस वगैरह आपने देखे Certainly, we होंगे. understand, like our thing, our philosophy was to understand people's requirement. Very nice. People need. So, customize policies as per their need. So, accordingly, they don't need to ask. हाँ. Even the increment part increases compensation. We are not the best paymaster, but at the same time, we are quite fair to people. It's a very transparent thing. राइट. So they know that we are being taken care of properly, and no victimization or no malfunctioning is in the system. आप एक लीडर, HR के लीडर हैं, और एक आपने इसके बाद आपने मेरे ख्याल साथ साथ जो आपने NIPM में किया उसमें आपने क्या योगदान दिया है? क्योंकि मैं आपको एक चीज़ ज़रूर शेयर करूँगा कि मैं बेंगलोर से आया, और बेंगलोर से आने के बाद मैंने सबसे पहले सोचा कि भाई मैं तो चंडीगढ़ में नया हूँ, तो मैंने किसी ने मेरे को वहाँ से रेफ़र किया कि एक मिस्टर बंसल साहब हैं, आप उनसे ज़रूर मिलिए. तो मैं मिस्टर बंसल से मिला. मिस्टर बंसल वॉज सच ए नाइस person that he is with open arm, he is welcomed and introduced to the lot of people, others. I think that is the first quality. Give me the impression that you are an excellent person over and above the HR work what you have done. So nice of you. और इसके बारे में आप थोड़ा सा NIPM के बारे में मेरे को और बताइए कि क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं आप लोग, क्या है इसका? Sir, NIPM, like it's a like national body.
with more than 12,000 membership Oh, across India. very nice. It's 55 chapters. And Punjab is one of the chapters. Like it covers Punjab, Himachal, J&K and Chandigarh. Chandigarh. So incidentally, for some time there was a lull and there was a dormancy in the Punjab chapter. That was time when like there was for 3 years it was not working. Wrongly, rightly, since one of our past president has left that time. So then there were no funds, no records, no membership list also. So then there was a meeting of seniors. They put trust in me. They said, you take the responsibility. Oh, very nice. So I was very reluctant since I was working. It was difficult to do balancing with the profession. Still they forced me. I distinctly remember we had a meeting in Hotel KC and there were 10, 15 senior people were there. All of them put, sir, you have to take care. बहुत अच्छी बात We है. are not giving you वो choice. ट्रस्ट जो आपने बोला ना, that is very very Yeah. important. And that was day from that. Then once you get the responsibility, then you have to handle it also. Because we are a corporate people. बिल्कुल आपने ठीक कहा. एक आप हम IPM की और भी बात करेंगे, इसके आगे भी करेंगे, मगर मैं आपसे थोड़ी सी और चीज जानना चाहता हूं. एक लीडर जो बिहाइंड कर्टन रहता है और सब काम कर लेता है, वो अपनी टीम को कैसे डेवलप करता है कि एक वो विजन और मिशन को एक कामयाब बनाए. आप हमेशा फ्रंट में भी रहें, बहुत सी एक्टिविटीज़ में एज ए बिहाइंड कर्टन रह के एज ए डायरेक्टर काम किया है, तो आप लोगों को क्या सलाह देंगे कि जो लोग बिहाइंड कर्टन रहते हैं, आपका क्या एक्सपीरियंस है उसमें और आप क्या एक्सपेक्टेशन करते हैं कि ये कुछ चीज़ें ऐसी होनी चाहिए जो कि To my mind, like manager job is not to like do, it's to manage. यस You have to develop your team. That's where your leadership skill comes. If you're doing everything of your own, so then you can't develop your team. You can't do. I have seen if you don't distribute, don't delegate, you can't accomplish the delegation work. is very important. Delegation is very Devotion important. is very important. Delegation and devotion. Like you have to be dedicated. Yes, timelines have to be met, and like you have to at the same time you have to monitor, Monitoring. and guide also. Guide. But at the same time you can't control things. Yeah. Controlling will at Different, one point of yeah. friction of second where you have to control. Rest of you have to Yes, delegate. you have to delegate and then Delegate. you have to deliver. You have to train your team like that. They can handle things. Very nice. That was my philosophy. तो ये जो जर्नी आप हम थोड़ा सा और इसको ले चलते हैं कि एक लीडर को बनाने के लिए और एक टीम में अच्छी पॉलिसी बनाने के लिए देयर आर टू थिंग्स. एक तो पॉलिसी बना रहे हैं तो आपके सारे इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए. एक अच्छे लोग बना रहे हैं आप, वो जो अच्छे मैनेजर्स बना रहे हैं और अच्छे जो लोग बना रहे हैं उसमें क्या ऐसी चीज़ें आप देखते हैं या होनी चाहिए लोगों में कि दे शुड बी एडमायर बाय द मैनेजमेंट, यू नो. So, like उसमें one is like they should be little bit loyal to the. They should own Loyalty. the process. Loyalty. They should ownership. Ownership. They should own the process. Ownership of the process, ownership of that. Very right? important. They should really feel part of the organization. Deliveries होती हैं. Delivery है. Then you have to deliver. Timelines are to met. Although it's a professional organization, you have to like delivery has to be. बट there. वो तो एक है अब ये, मगर इसके साथ मेरे ख्याल जो क्वालिटी ऑफ एग्जीक्यूशन, विजनरी, टॉकिंग टू देम, मोटिवेटिंग देम, आई थिंक दैट्स आल्सो वेरी वेरी. So that this mentoring, this leadership, this guidance will help me in developing leaders. Like I also, when I joined, I was a personal officer in my organization. My CEO put full faith, Mr. Ram Singhani. So like he put full faith. He said, I have choice to hire a very senior guy also, but at the same time I am putting full faith. And that's why he groomed me. Like we used to sit and everything I used to send, it was coming back in the black. Like a lot of black marks were there, this, that. So then you learned from him. And one stage when I sent the policy of drafting policy, it came as such. I was shocked. I said, So what you're is a this? very good content Yeah. writer also in delivering the policies. That is the one good learning. I asked him, sir, in the evening incident we met. I said, have you gone through this policy thing? Draft.
He said, yes. Why you surprised me? I said, there are no remarks. Ni. He said, this is your success. This is what where you have reached now. Ni. वेरी नाइस. So that was a really achievement. सो That गुरु से सीखना Guru से सीखना is very important. वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उसकी जो नॉलेज होगी वो आपको नेक्स्ट जनरेशन में आप उसको देंगे. आज जो हम लोग बात कर रहे हैं वो हम लोगों ने अपने गुरु से सीखा है. एक कॉलेज का गुरु होता है एंड वन इज द प्रोफेशनल Professional गुरु. Guru. एंड दोनों का एक कंट्रीब्यूशन है. एक ने फाउंडेशन रखी है, एक ने उसको खिलाया है, एक ने उसको जगमगा दिया है. और वो जगमगाने की आर्ट आप में हमने कई जगह देखी है. आप में एक बहुत सारी क्वालिटीज़ हैं जो आप कर्टन के पीछे ही रह के करते रहते हैं, बट आपको एडमायर करते हैं सारे. एक और भी बहुत लीडर आप हैं और आपके एक जर्नी में आया होगा कि एक लीडर जो है एक साइलेंट सेक्रीफाइजर होता है. वो कौन सी ऐसी जर्नी रही है जिसमें आप तो एक प्रोफेशन में ये कर ही रहे हैं मगर उसमें और सेक्रीफाइसेस चल रहे हैं. वो जो सेक्रीफाइसेस चलते हैं वो एक मिशन के लिए चलते हैं, वो एक ऑब्जेक्टिव के लिए चलते हैं. इसके ऊपर आप जरा बताएं तो बहुत अच्छा होगा. Somewhere like you see, you have to do some balancing. So, for the matter, like you work-life balance has to be there. You have to sacrifice wise. So, like you see, साइलेंट सेक्रीफाइजर है. मतलब sacrifices are there. आजकल के तो लड़के बोल देते हैं ना कि सर मैं इतना आया था, बट आपने जो किया है उसमें आपने कौन सी उससे रास्ते से निकले. As your family is concerned, your friend is concerned, but there is a learning also in that. So, like you have to do a lot of sacrifices, like school. Ni. So, my children's schools that time. Ni. Yes. So, they still blame me. They said, my daughter will always blame me. He said, you are not Given sufficient time. Sufficient time to us. Ni. I also feel this time, yes, I couldn't give much time to children. So, still, So your they have, partner is there. then my wife, she was taking care of the That's children. absolutely right. Really, that's another great contributor in your team. If Only you see your partner, contribution was immense in getting my children where they are today. Ni. excellent. I think when you are sharing your journey, I think that sacrifices converted into the success of other people, which is very important. When I say other people, it is not only your family. It is a lot of other people who has got success because of sacrificing of leaders. Right? I think that is what Mr. Bansal is all about. So that is a very nice of you. एक हम लोग और थोड़ा आपने भी मेरे ख्याल इतने सारे जो काम किए, एक बार आप हमें और भी जिक्र कर रहे थे कि CSR के बारे में. तो ये CSR क्या है? So these are like one is like as per the act, some companies are supposed to spend 2% of the net profit for the last 3 years. So that was one part. But in Max, that was a philosophy where Seva Bhav was one of our values in corporate Max value. So out of that, we created one Max Foundation in Max Delhi, Foundation. Max Foundation in Delhi, Right. and they were taking lot of Initiatives. What are those? And 3-4? like in this part, I was taking care as a head of HR. So we were running a free dispensary in the village. Medical dispensary where doctor was there and free medicines were being distributed. Then we adopted one school in Rail Majra in Nawashad district. That school, when we took over, that time the result was 24%. Very and nice. next year itself it became 54%, and third year it became 100%. That was a matter of pride, not only for the villagers, for the school, for us also. That's very good, Mr. Bansal. Actually, what happened with when we say this is a corporate social responsibility, we are talking CSR. One of the initiative you have not taken only for your employees, but the people outside of your company, right? A community which you are also one way or another praising you because they are giving you a lot of security in terms of where you are, right? They are also creating culture. They are also giving. For that we gave them teachers. Yes. We gave them the desks. We gave them computers. Give them even these carpets. Whatever they needed, we tried to provide. And like then we adopted that village, and there was a drainage system was a major achievement. So all the help. For a lot of things that we provided a lot of drainage system, and now the village is having no independent, no problem. And that is one of the achievement. I think you must be, there are some work which you have done as a policy, but when you do
think out of the box, and when you do something which is not in your framework beyond that, and that is what the joy you get and the satisfaction which you get, And right? a lot of company was also taking a lot of medical camps, eye camps, other things. So a lot of social work was done in that area, which to my mind help us a lot in HR also. Right. So people are having a lot of goodwill for Max. Mhm. So that helped that way. Great. So we're in IR also, in employee relations also, that thing help us. So this is villages were pro. Most of Actually the आपको employees, सारा they were सपोर्ट local मिल रहा है. employees, we're getting the support from the एक ecosystem. सिस्टम है, एक ऑर्गेनाइजेशन के विद इन द ऑर्गेनाइजेशन है एंड आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन है. जो आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन है, एंड दिस एम्प्लॉयज आर कमिंग फ्रॉम देयर ओनली. Yeah. They are not from outside. Their families are there. If the family feel proud, I think the employees will get more excited, and company will also have the pride of, that is what the practices. आपने इतनी अच्छी जो HR Sir, we practices created a pride in employees' mind. They are working for Max. Right. Max was a brand. और अगर आप थोड़ा सा और वेलफेयर के बारे में बताएं कि एम्प्लॉय वेलफेयर आज जो एम्प्लॉय न्यू ऑर्गेनाइजेशन आई हैं, न्यू चीज़ें चल रही हैं, एक तो एम्प्लॉयज़ वेलफेयर की बात हो रही है, पॉलिसीज़ की बात हो रही है, आप क्या चेंजेस देख रहे हैं लास्ट 40 ईयर्स में? अगर मैं बात करूं लास्ट 10 ईयर्स में, आपने क्या HR पॉलिसीज़ में और प्रोसेसेस में क्या चेंजेस देखे और क्या आप देख रहे हैं? So, like day by day, like earlier it used to be only the minimum statutory thing. So now it is beyond that. You talk about the good companies. So people are doing a lot of employee engagement activities. राइट. Sports, स्पोर्ट्स like employee engage के लिए then picnics, matches, cricket matches. टूर्नामेंट अब वो Tournaments, देखने का ना, इंटर कॉलेज टूर्नामेंट हो रहे हैं, या पहले जैसे यूनियन होती थी 10 जगह झंडे लगे रहते थे, मगर आज जो है इंटर यूनिवर्सिटी, इंटर कॉर्पोरेट, आप क्रिकेट मैच देख सकते हैं, चेस देख सकते हैं, स्विमिंग देख सकते हैं. तो ये तो बहुत अच्छा ट्रांजेक्शन हो रहा है. More emphasis on R&R system. रिवॉर्ड एंड रिकॉग्निशंस. Earlier it was not that ओनली strong. वंस इन ईयर बोनस मिल जाता था, बस वो हो गया. अभी तो Commission and bonus sharing, variable pay, all these things have moved. तो आप ये सोचते हैं कि ये पीरियोडिकल होना चाहिए, इरिस्पेक्टिव चाहे छोटी कंपनी हो चाहे बड़ी कंपनी हो? Should be there. That will pay off. Suppose you are spending money on people, so that will come back multiple times. As you So that will rightly, increase your productivity. that is your investment. Then employee will be more loyal to you. Investment in To people. my mind, employee turnover is not good for the organization. To some extent. Like if you are losing employee, you are training employee, then you are losing lot of resources or lot of expertise in that. Especially in the technical thing, like BOPP. We are training a operator, we are training a engineer, then we are giving to the competition. There is a double loss to my. That was our philosophy. So we used to So I think it's very, very important to keep your people trained, updated, update it. and new invention which is happening around, so that you can retain your people. Then he should go for somewhere else, because your asset is moving from one place to another place. It means you are giving a promotion to your competitors. Should not be there. Yeah. बंसल सर, आपसे इतना एक्सपीरियंस आप कर रहे हैं, मैं एक चीज़ में और थोड़ा सा जाएंगे. आजकल स्किल डेवलपमेंट पे बहुत काम किया है, तो आप थोड़ा सा बताइए कि आप लोग स्किल डेवलपमेंट में क्या क्या इनिशिएटिव लिए हैं, एज ए NIAPM एसोसिएशन के थ्रू या कॉर्पोरेट एज ए एडवाइज़र के थ्रू. आप थोड़ा स्किल डेवलपमेंट के बारे में बताएं कि इसमें कैसे कॉर्पोरेट या और स्टूडेंट से लेकर कॉर्पोरेट तक कैसे यूज़ कर सकते हैं. Skill development is very important for any organization. So we should like induct beginners. Then we should develop in-house. In-house. So our policy in Max was also like I've just share my हाँ, experience. please, yes. Was to grow people from within. Within the organization. When we Yes. started this organization, that time only the trained people were taken from outside. Then we inducted trainees with them, IT, diploma, degree holders. We groomed them. And that those are now senior people there this Very time. good. So similarly, our organization should have a talent pipeline. They should induct different level people as trainees, and they should groom them. One is technical skills. Second is this soft skills also, Very which is nice. very, very important. Yes. So soft skills
if we are having good soft skills, the people will be good managers also tomorrow, नहीं? Absolutely. Good employees also. बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि सॉफ्ट स्किल्स का और ये स्किल डेवलपमेंट एक वर्ड है जो कि कई लोग सोचते हैं कि खाली हमारे में स्किल नहीं है, शायद हमें डेवलप कर रहे हैं। वो बात नहीं है आजकल के दोस्तों। मतलब ज़रूरत है मल्टी स्किल्स की। हमारे पास एक भाषा है, मैं हिंदी में खाली बात करूं तो मैं उतना सक्सेसफुल नहीं हूं। मैं खाली सक्सेसफुल हिंदुस्तान में हो सकता हूं, बट जैसे ही मैं बॉर्डर क्रॉस करता हूं मेरी लैंग्वेज चेंज हो जाती है। तो द लैंग्वेज ऑल्सो प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन स्किलिंग अप, राइट। सो अब मल्टीटास्किंग, एक कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं कि आप कौन सी लैंग्वेज में बात कर रहे हैं, कौन सी लैंग्वेज में लिख रहे हैं, वो भी एक स्किल डेवलपमेंट का बहुत बड़ा पार्ट है। तो आप स्किल डेवलपमेंट में एक स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आपने काफ़ी NIPM में भी इनिशिएटिव लिए हैं, तो उसके बारे में थोड़ा बताएंगे कि ये जो स्टूडेंट्स वगैरह का आपने ग्रुप वगैरह बनाया है, तो क्या करते हैं ये लोग, आपने क्या सोच के बनाया है ये? So उसमें क्या कि like we have created 10 student chapters in Punjab. Oh, very nice. So you name the university, we're having student chapter for NIPM, नहीं? Okay. Like from Thapar, Chitkara, Lovely, this DAV University. Okay, जैसे लवली में आपने क्या? So like उसमें क्या like we are grooming students, नहीं? We're inducting them as our NIPM young members. Right. And we're grooming them, नहीं? Doing various expert sessions. Okay. Doing the like. तो वो लोग soft skill participate session. करते थे? They participate, नहीं? We're also like a DAV University. We run some certification program for them, a 2 days program, नहीं? Very We nice. groomed students for, and also train them how to face interviews, नहीं? How to. तो इसमें How- सारे what are लोग the ही होते हैं कि expectations of HR के corporates, ही हैं नहीं? या और लोग भी हैं इसके अंदर? Normally HR plus प्लस अदर management मार्केटिंग, also. जो भी MBA कर रहा है, फाइनेंस में Management- कर रहा है, management जिसमें भी student. कर रहा है, पर मैनेजमेंट, main emphasis is on HR, नहीं? HR। तो HR में तो खैर डोमेन है, बट अदर पीपल कैन ऑल्सो, दिस आर स्किल्स, राइट। सो मे बी अ कम्युनिकेशन स्किल्स, इंटरव्यूइंग स्किल्स, यू आर टॉकिंग हाउ टू सेलिंग स्किल्स, है ना, मार्केटिंग स्किल्स, ये सारा। तो 10 चैप्टर हैं आपके। 10 चैप्टर है। All big university they are having chapter, including UBS Ludhiana, अच्छा। UAMS there, Punjab University, Thapar, all these big institutes are having our chapters, नहीं? हम्म, And like we do lot of competitions for management games, अच्छा। management competition, quiz contests. वेरी for them. नाइस। Then they give them exposure to meet people, networking, and then become more. वेरी नाइस। We're also in the process of providing how we can help them in getting internship. इंटर्नशिप, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग, यू हैव टच द टॉपिक। क्योंकि आज के दिन में बंसल जी, मैंने जो अपना एक्सपीरियंस किया है कॉर्पोरेट में या अभी हम लोग कर रहे हैं, जो भी नया स्टूडेंट है हायरिंग के लिए जाता है, उसके पास 2 चीज़ें होती हैं। पहली चीज़, ही ब्रिंग्स द नॉलेज एंड द प्री रिक्विजिट डिग्री वॉट एवर ही इज हैविंग। द सेकेंड इज अ प्रोजेक्ट विच ही हैज़ डन, the internship where he has done, under whom he has done. Because if we take our time, I think we were getting job only because of internship. There is no reference, there is nothing else. So ये internship का क्या महत्व है एक स्टूडेंट के लिए? You see, Pradeep ji, internship is very, very important. One is you have to get is a part of your curriculum. You have to do this internship, नहीं? One is just to get certificates, नहीं? That any organization. तो इसमें करते क्या है? मतलब अगर आज मैं इंटर्नशिप, मेरी पहली इंटर्नशिप है, So you have to go and practically see, नहीं? One is this टॉपिक university पहले लेते हैं, किस पे हमें बात करनी है? bookish thing, नहीं? हाँ, So once you go to the like organizations, to the companies, then you learn how they are working, नहीं? You see the practical thing, नहीं? प्रैक्टिकल How the things are happening, नहीं? सेल्स का आदमी है, सेल्स देख रहा Sales देखा है, है। तो वो अटैच कर दिए जाते हैं। They are attached to some senior people हम्म, with a person who will guide him, नहीं? Then suppose HR में कोई आया, तो HR में then you see how HR department is working, नहीं? Otherwise you're reading so many lecture. So once you go through the actual process, you see how they are organizing, नहीं? दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। एक्चुअली हम लोग शेयर करते हैं एक ही प्रोफेशन को, और मेरी इंटर्नशिप ट्रेनिंग प्रोग्राम हुआ था ITDC होटल के अंदर एंड स्कॉट्स में, स्कॉट्स JCB। उसके बाद मुझे हायर कर लिया गया था स्कॉट्स JCB में। तो जितने भी हम लोगों ने किए, तो उनका पहली चीज़ होती थी किसके अंडर में किया है, क्योंकि वो जो गुरु है ना, वो आपको जो इंटर्नशिप में 2 महीने या 4 महीने का जो भी आपका कैरिकुलम है, उसके अंदर ये सिखाता है कि आपने कितना पेन लिया। आई स्टिल रिमेंबर
when we passed out, before passing out, if I'll not do internship completed, I'll be not declared pass. I have to do best in that. That's the one thing. The second part, कि हमें जब पहली बार गए तो हमें स्कॉट्स में मिस्टर सुशील खुराना हुआ करते थे. Oh, he used to be my boss. And he was my boss. He told me, an excellent guy, he told me, Pradeep, if you want to do an internship, it is not 8 hours. Choose the shift. So I thought this is the right way to extend our working from beyond 8 hours to 12 hours at least. तो हम लोग सुबह 8 बजे जाते थे और रात के 12 बजे वाली बस लेते थे और सुबह फिर 8 बजे आ जाते थे. 2 महीने सर हम लोगों ने काम किया, मगर हम यकीन के साथ कहते हैं हमारी फाउंडेशन का वो पत्थर चुन के अंदर रहा है कि आज भी उसको हिलाने के लिए बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी किसी को. तो मैं यही सबसे कहना चाहूँगा, हम एज ए फ्रेंड बात कर रहे हैं और मैं सबको ये सलाह देना चाहूँगा कि ये जो आपकी इंटर्नशिप है ना, ये आपका एक फाउंडेशन स्टोन है टू गेट अ जॉब एंड टू सक्सीड इन जॉब. एंड दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. पैसा आएगा कि नहीं आएगा, मेरे बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स हैं, मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, मेरी फैमिली में सारे लोग ही HR के हैं. Once my brother also went in Nestle for internship, मोगा में. जब उसको इंटर्नशिप दी गई, he was passed out from Delhi school and he was saying कि what I will do with this. तो पैसे भी नहीं है, मगर उसने 4 दिन काम किया, उसको इंटर्नशिप के स्टाइपेंड देना शुरू कर दिया. वो जो स्टाइपेंड है वो ज़ीरो में कन्वर्ट इतना हो गया कि आज भी लोग उसको भूले नहीं हैं. तो मेरे ख्याल वही होता है कि अगर आप कोर्ट में हैं तो सीनियर एडवोकेट के साथ लगे रहिए, वही आपको सिखाएगा. आप HR में हैं तो आप अपने HR प्रोफेशनल के साथ बडीज करिए तो सीखेंगे, और आप अच्छे आदमी हैं और अच्छे लोगों के साथ रहेंगे तो आप शाइन करेंगे ही करेंगे. दैट्स व्हाट माय You see, intake the on. internship that way also important. Once you, like I'm talking my practical experience, when you go for interviews, वही for होता a है, fresher, what will you see? वही है. Where have you done your internship? How you, what have you learned? You show your project work. Then only you come to know how hard working he is. And that's very important. I think somewhere it is when you talk about the honesty, when you talk about the integrity, when you talk about the hard work, I think for the freshers, the internship is a gateway of success. Definitely, which I strongly feel. Very nice. और अब हम लोग थोड़ा सा और आगे चलते हैं और आपसे मैं ये जानने की कोशिश करूँगा कि ये 40 साल में एक बदलाव देखा, आपने भी देखा होगा. ये विमेन, या हम डाइवर्सिटी की बात करें, मैं खाली विमेन की बात नहीं कर रहा, मैं डाइवर्सिटी की बात कर रहा हूँ. अगर हम डाइवर्सिटी की बात करें तो उसमें आप क्या बदलाव देख रहे हैं फॉर ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट, और उस कल्चर में क्या फ़र्क आ रहा है अभी? हम पहले एक रीजन में रह के खाली एक लैंग्वेज बोलते थे, हम खाली 4 लोगों से बात करते थे, हम 4 लोगों का खाना उसी तरीके से खाते थे. अब आप में क्या बदलाव देख रहे हैं आप इंडस्ट्री में? क्योंकि आप जहाँ पर हैं, आप एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं, आपके पास तो 500 और 12,000 लोग हैं. तो आप क्या देख रहे हैं ये डाइवर्सिटी और इंक्लूजन, और इसमें क्या चीज़ हो रही है? So now a lot of changes are happening, like even women for that matter. Earlier there was on shop floor no women was being employed. So maybe if somebody is there, then there was an example and there was a story. Now it's a part of life. Right. You go to any big industry, any industry, you will find people working on shop floor, and go to offices, you will find most of the women working on the corporates. That's the change. You talk of the HR, you talk of anything for that matter. We have seen Air Force, another thing. Now women are being preferred. Women are joining now. So that is a change which is culture happening. also happening. That's It a is not culture. only the women. I think आपने जो पहली बात करी थी ना कि हमने हिंदुस्तान के हर एक जगह से अपने एम्प्लॉयज़ को चुना है और लेके आए हैं. दैट इज़ इंक्लूजन. दैट इज़ व्हाट द आर्ट. आज के दिन भी आप देखिए तो जैसे लोग पढ़ने के हर जाते हैं, तो ऐसे इंडस्ट्री में भी सब And ज्वाइन now, like you see, no state is there. So like people are ready to move to any place. एनी प्लेस. It's a like smaller world. राइट. So it's not that Madras se people can't come to Chandigarh, or Chandigarh se people can't go to
Chennai or anywhere else. So people are ready That to is the move. beauty of That's India. the- That's the beauty of India because and with no language problem and other things in India. So people are ready to move and actually the things are अभी diversifying. डाइवर्सिफाई का एक बहुत अच्छी और भी मैं देखता हूँ कि एक म्यूजिक और एक सेलिब्रेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है. इसके बारे में आप क्या बताएंगे? आपने तो बहुत सेलिब्रेशन करते हैं, तो ये अगर हम इसको इंजॉयमेंट की बात करें तो आप क्या सलाह देते हैं कि मतलब एक इंजॉयमेंट एक कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए और एक अच्छे प्रोफेशनली कितना ज़रूरी है? मतलब एक खाली काम किया, रिवार्ड नहीं मिला, कुछ नहीं, एक सेलिब्रेशन होता है, वो क्या किक देता है? You see, recognition, rewards, and celebrations are very, very important. If you're really doing something good, even if he does some patting on your boss and seniors do patting on your back, Nice, very that will also give a kick. Yeah, So yeah. then you will be much more loyal. You will be producing and doing better productivity, and better loyalty will be there. Absolutely, yes. So that way, like this recognition is really important for people, especially for youngsters and also for that matter for all levels to my mind. So like all celebrations, we are meeting people and doing the various function, other things that will help people to be more aligned with the organization and more loyal to, and there will be longevity will be there to my mind with the organization. ये तो हम बहुत ही अच्छी बात कर रहे हैं कि सेलिब्रेशन है ये सारा. एक चीज़ और मेरे दिमाग में आती है और मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा अपने एक्सपीरियंस के लिए, ऑडियंस के एक्सपीरियंस के लिए. एक स्कूल ऑफ थॉट है कि हम ऐसे ही चलेंगे, राइट? मैं ऑर्गेनाइजेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ. एम्प्लॉयज़ तो चेंज होते रहते हैं, एम्प्लॉयज़ भी कुछ होते हैं, मगर कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसी हैं जो कि कुछ न्यू प्रैक्टिसेस को लाने में थोड़ा सा हेजिटेट फील करती हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कोई भी रीज़न हो सकते हैं, एक ग्रोथ का रीज़न हो सकता है. आप उन लोगों को क्या सलाह देंगे? So I think things can't be constant. You have to be part of change. If you are not part of it, you're left behind. If the organizations grow and people are to grow, then we have to adopt change. If you don't learn this skills, the AI skills and other skills, you're left behind. So बहुत ही whatever सही the है. latest things are coming, you will be part of अवेयरनेस that. होनी चाहिए. Awareness होनी चाहिए, and then you should learn also. बिल्कुल. If you don't learn, then you're behind. वही मतलब आपने बिल्कुल सही कहा कि देखिए हर एक चीज़ हर एक को नहीं आती है, राइट? चाहे कोई भी हो, मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं आएंगी. अगर हमें नहीं आती हैं तो हम लोग एक दूसरे को इंगेज करते हैं या हायर करते हैं अपनी ऑर्गेनाइजेशन को आगे चलाने के लिए. इट इज़ लाइक ए फैमिली, इट इज़ लाइक ए कॉर्पोरेट फैमिली, यू कैन कॉल इट, वेयर द न्यू थिंग्स यू हैव टू अडॉप्ट for celebration point of view, for enjoyment point of view. Otherwise, you will not have the kick of your journey. वो आप 40 साल के बाद आज आप बैठे हुए हैं, इतने खुश बैठे हुए हैं, वो इसलिए बैठे हैं क्योंकि आपने पैशन से काम किया है, आपने लगन से काम किया है. आपका जो सोचने का ढंग है, ऐसे बहुत सारे दर्शक हैं, ऐसे बहुत सारे प्रोफेशनल हैं जो इसको एंजॉय कर रहे हैं, राइट? तो आपने बहुत ही सही कहा कि उनको थोड़े एटीट्यूड को चेंज करना है और कई जगह जहाँ पे फिक्स माइंड है उसको फ्लैक्सिबिलिटी लानी है. द फ्लैक्सिबिलिटी विल, जैसे बॉडी है ना, आप डॉक्टर के पास जाएं, वो कहेंगे मेरे पीठ में दर्द हो रहा है, वो कहेंगे सर आपकी बॉडी फ्लैक्सिबल नहीं है, आप योगा करिए. इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आप फ्लैक्स रहेंगे, टाइट रहेंगे, तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है ना, इट विल नॉट मूव फर्दर, इट विल जस्ट, आज बैलेंस शीट इतनी हो गई, कल बैलेंस शीट इतनी हो गई. सो दैट इज़ नॉट अ वेरी गुड साइन, अ हेल्दी साइन. टू मेक द हेल्दी साइन ऑफ द बैलेंस शीट, व्हाट यू विल सजेस्ट फॉर द एंटायर ऑर्गेनाइजेशन? So what is like we have to take care of the people, and people have to own the process. Owning the process. हाँ, Very nice. own the process, own the organization. We should not say we are working here for money. That money will follow you. Right. Like you have to basically working for your own satisfaction, working for your own passion. You are working passionately, you're owning the process, you're giving results, things will happen. Investment in ownership. Investment in ownership. That's जब तक important. आप इन्वेस्ट ओनरशिप में नहीं कर रहे हैं कि ये मेरा काम है,
मैं क्लॉक के हिसाब से चल रहा हूँ या काम के हिसाब से चल रहा हूँ? आप क्लॉक के हिसाब से चल रहे हैं, आप क्लॉक ही रहेंगे पूरी जिंदगी में. आप अचीवमेंट के हिसाब से चल रहे हैं, आपका क्लॉक आपके हिसाब से चलेगा. दैट इज व्हाट द आई हैव We फील द should डिफरेंस. take pride in achievements. This is a goal, then we have to achieve it. Then we have to do from. There should be not only the numbers which company is giving. I said from your heart you should feel, yes, I am to perform, I am to achieve, I am to contribute to the organization. नहीं, दैट वो पैशन जिंदा रहना passion चाहिए. होना चाहिए. बिल्कुल Otherwise, होना if चाहिए. passion is not there, like you say, then like time pass करके you are just coming out. नहीं, like that's why in PMS system these days, like this increases, the compensation revisions are not based on your performance only. It is based on your soft skills also. Like that was what maximum we are doing. Ni? So this bonus was part of due to this performance, and this increases were due to this Great. soft skills. Another one point that just emerged to me after talking to you and seeing your experience. There are two schools. One school that a management and the leader train their subordinate. And during the process of growth, the subordinate also take the equal status or title or salary. After some time, they forget the lesson and the expertise which is imbibed by their bosses. What you will advise to those people who slightly keep away or neglect their recognizing their boss? How subordinate should recognize their boss is my... To but like they are, we should take it. They are your gurus. Ni? They have taught you. Ni? Right. You shouldn't forget ni, their contribution in your career, in your grooming. Ni? Right. So we should always remember them. Like our bosses also, like they have taught us. Ni? Like You should always feel, now यहाँ पर सारी चीजें आती हैं. I should be proud about your mentor. You should be feel proud about your guru. You should be feel proud because the people who are the listeners, they will also recognize you under whom you have taken the training. I feel very proud I have been selected by Bharat Ramji. Bharat Ramcharat from the DCM was my first job. Still I feel after 45 years of working, right? So that prideness of giving to respect, recognition, you will not get a reward. They will give you the reward. They have given you the reward. I think that is what cherish you throughout your life. वो देखते हैं ना, आप जब स्टेज के ऊपर जाते हैं ना, तो स्टेज को माथा ऐसे चूम के कहते हैं, आप नहीं मेरे को रोटी दी है, राइट? आप नहीं मेरे को किया है. मुझे एक छोटा सा इंसिडेंस इसके ऊपर आगे अगर आप मेरे को इजाज़त दें तो बताएं. हम कॉलेज में पढ़ते थे तो हमारे एक प्रोफेसर थे, उनका नाम था प्रोफेसर सैयद. ही इज़ फ्रॉम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी. बहुत ही कलरफुल कपड़े पहनते थे और वो हमेशा शूज़ जो पहनते वाइट पहनते थे, लेदर का, और घूमते रहते. एंड वी हैव लर्न सो मेनी थिंग फ्रॉम ऑक्सफोर्ड का प्रोफेसर, और अच्छे अच्छे प्रोफेसर हमारे पास है, उनसे लड़ते हैं, आज तक हम उनको नहीं भूले. वो आते थे कई बार ना, अपना जूता जो था वो सीट के ऊपर रख देते थे जहाँ बैठते थे वो. हम लोग कई बार देखते थे. एक दिन मैंने उनसे पूछा कि सर, वाई यू आर कीपिंग अ शू ऑन योर चेयर? वो एक बार सोचा उन्होंने. देन ही टोल्ड मी, कहता, बॉयस, you should be above the seat. The seat should follow you. You should not have a seat in your head. It means सीट की कोई वैल्यू नहीं है, आपके दिमाग की वैल्यू है. कहीं पे भी खड़े हो जाओ, कहीं पे भी पैर रखो, अगर आप सीट के ऊपर बैठ के दिमाग के ऊपर जा रहे हैं, यू आर नॉट ए जेंटलमैन. एंड दैट इज वॉट द लर्निंग आई नेवर एवर फॉरगेट. एंड सीट इज जस्ट अ मैटर ऑफ गिविंग सम designation and choice to you, but you respect that. It is just for a matter of some time you are there. Your gentleness, your knowledge, your wisdom will always be remembered, and that is what the senior gives you. I think that's, I thought, I also take that way pride. Like I worked with Mr. Dwarkanath. Yes. He was my corporate director. Oh, And I remember. He's a senior, very yeah. senior guy, Dwarkanath. I was like as a corporate उनके साथ काम किया तो आप तो. reporting to him. And then Mr. Sushil Khurana, which you are अरे talking, वो मेरे भी he गुरु was रह also चुके. my boss ओहो. for some time. And he is the person who named my daughters.
Oh, Muskan came from that. अच्छा That अच्छा way, अच्छा like अच्छा अच्छा like अच्छा, अच्छा। that way we have ऑलिविटी में वो हमारे डायरेक्टर एचआर थे, they have मैं worked उनका with the नीचे काम worked with किया the so Xerox many में। जी, seniors people. You get pride of that. so Mukesh nice. Desani and all Oh, these people. Mukesh also you worked with. Oh, I have also They worked were the with corporate Mukesh. directors. All Oh, these three people. That's great. why since my reporting was to my CEO as well as the corporate director. So So I nice. worked very closely with all three. देखिए कितना मज़ा आ रहा है जब हम अपने गुरुओं की बात करते हैं और अपने उन प्रोफेसर की बात करते हैं जिससे हमारे ब्लड में सर्कुलेशन ही चेंज हो जाता है। और इसी तरीके से जब लीडर अपने बच्चों के बारे में बात करते हैं, अपने जूनियर के, देखो मेरा लड़का जो है ना आज जो है वो वहाँ का सीईओ बना हुआ है। एक प्रोफेसर वो बात करेगा, मैं प्रोफेसर फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो हमेशा एक एक फ़ख्र रहता है, वो जो प्राइडनेस रहती है, वो जो आप वाह वाह की कहते हैं बात, आई थिंक वो एक लीडर ही चेरिश कर सकता है, राइट? आप जैसे लीडर को रियली मैं सल्यूट करता हूँ। और एक अनकही कहानी कह लीजिए या एक अनटोल्ड स्टोरी कह लीजिए, आपने अपने बारे में कभी इतना जिक्र नहीं किया। मैंने आपको जितना पहचाना है, जितना जाना है, आप एक वंडरफुल एचआर के अलावा एक अच्छे इंसान हैं, एक अच्छे कार्यकर्ता की तरह, एक अच्छे डिवोटी की तरह आपने एक इंडिविजुअल को ग्रुप में बनाया और ग्रुप से आपने एक एचआर कम्युनिटी बना दी। एक ये तो वही काम कर सकता है जो एक माली करता है कि एक अलग अलग जगह से एक फूल लेता है, कहीं से गुलाब लेता है, कहीं से कुछ लेता है और वो गुलदस्ता तैयार करता है जिसकी महक अभी तक आ रही है। मिस्टर बंसल, इज सो नाइस ऑफ यू हैविंग ए wonderful discussion. You are an excellent person and we'll really cherish, and all the people, those who are listening to our communication, I think you should have those things which बंसल साहब ने आपको बताए हैं। आप उसके 2-4 भी टेक अवे अगर कर लेंगे तो मेरे ख्याल से आपकी लाइफ के अंदर एक प्लस लग जाएगा। वो प्लस तो आप ही लगा सकते हैं और दिस इज़ वॉट Mr. Bansal can, and such people who are into this journey will also contribute, and there are so many things we can talk, and definitely we are going to talk on that. एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, एक लीडर्स की बात होती है, ये लीडर्स बॉर्न होते हैं या मेड होते हैं? सॉरी मैंने आपसे लीडर से ही लीडर से पूछ लिया, मगर आपसे मैं पूछना जरूर चाहूँगा। Some qualities are born inborn. इन बॉर्न And some are over the period you get experience. So why from your bosses, from the environment, from your colleagues and very juniors nice, very nice. teams also. तो मतलब कुछ तो बॉर्न लेके आते हैं और कुछ बनाई जाती हैं जो कि आपको अपने गुरुओं से, अपने कोलीग से सीख- और ऑर्गेनाइजेशन में रह के सीखनी है। वेरी नाइस। ये आप एक और क्वालिटी में देख रहा हूँ, आप हमेशा हंसते रहते हैं। ये हंसने की क्वालिटी और आपका ये मुस्कुराता हुआ चेहरा क्या बताता है? So like we should be like we shouldn't have in your mind like different. You should be very clear hearted. If you're having so many things and so many plannings and things, then it will tax your mind. If you're having clear heart, clear mind, so you have to working. डे बैलेंस शीट है आपकी, आज का आज ही, आज का आज ही है, तो you're not कल का फिर से doing फ्रेश any wrong करेंगे। thing, तो ठीक सो है। पीपल शुड हैव अ डे बैलेंस शीट देन द एनुअल Once you बैलेंस go शीट। home, then you should Go. go late. वेरी नाइस, So I have not done anything wrong. ग्रेट ग्रेट ग्रेट, नाइस टू You हियर have to फ्रॉम be यू। good human being. Otherwise, there's no point of being good HR manager or good managers. If you are not a good human being, you can't be a good leader. This is my Absolutely. mind. That's very, very important. I think it comes from the bottom of your heart that you should feel always good about the people, good about the what you are doing and what you are supposed to do and what you are guiding. I think that's very important. My thing is like whatever we do, we should do with passion. We should do with sincerity. We do with the loyalty. Like we should own the process. Ownership should be there. And there should be personal touch and pro-employee approach. If you are not doing things from your heart, so I feel that results may not be that great. Right. If you're working from your heart, you are having people welfare in mind and with all positivity is there. So
results will be much far better. NIPM. And like NIPM is it's a voluntary organization, ni? NGO. So we are not here for money, ni? Not for making money or making contacts. Ni? It's more for the paying back to the society. Whatever over the period in 35 years we have learned from the HR profession, from the corporates. So this is our duty to groom people, groom students, and that's why with that thing in mind, NIPM is contributing in this region. So for the last 3 years, I am heading this Northern Region NIPM. Earlier, I was chairman and then other positions also. So NIPM is quite strong in this area. And my request to all HR professionals, they should strengthen it further, so that we can contribute more and give more to the society. With this note, ladies and gentlemen, thanks for watching the Talent Curve, and it is really very, very, very wonderful, and the encouragement we are giving, and we'll keep bringing leaders, we'll keep bringing the speakers, motivators, and the people whom you liked it. Your inputs, your encouragement will take us to the next step. With this, we say thanks for watching the show, and मैं आपका अगेन शुक्रिया अदा करता हूँ, और बंसल सर मैं आपको विश करता हूँ कि आप ऐसे मुस्कुराते रहें, ऐसे सबकी सेवा करते रहें, और आपको भी वैसे ही प्यार मिलता रहेगा. आप जो इस काम में लगे हुए हैं और जो आप काम कर रहे हैं, एडवाइस कर रहे हैं, ये एक अच्छा इंसान ही कर सकता है, और उसके लिए मैं आपको बहुत बहुत विश करता हूँ. Thank you very much for coming into our show, sir. Thanks a lot Please. for giving this opportunity to. Thank you. Talk. दोस्तों, ये आपका शो है. हम आपके लिए और भी अच्छी जर्नीज लाते रहेंगे, चैंपियंस लाते रहेंगे, और इस पॉडकास्ट को आपको एक बहुत ही फ्रूटफुल और टेक अवे पॉइंटर्स के साथ में दिखाने की कोशिश करेंगे. थैंक यू वेरी मच वॉचिंग द टैलेंट कर्व.